Бур ӝытэн, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ сӥлы каризы тужгес но кужмо фермеръёсты. Данъетъёсын ӵош гуртоос оскытӥсь кылъёс но кылӥзы. Агропром огъетлы азьланяз но саклык висъяськоз. Ужась удмурт егитъёслэн «Удмурт-а мон» нимам форумзы йылпумъяськиз. Туннэ чаклам ужрадъёс улсын егитъёс элькунлэн тӧроеныз Александр Соловьёвен пумиськылӥзы. Нош Кизнерын улӥсьёс выль спортзал возьмало. Выль ар азьын куронзы быдэсмоз. Лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяло ни. Туннэ сӥлы каризы тужгес но кужмо крестьян возёсъёслэсь кивалтӥсьёссэс. Йӧскалык театре вуэмъёс пӧлысь троссэ фермер луыны ачиз улон косӥз, но унояз учыръёсы возёсъёс куашказы, нош адямиос ужтэк кылизы. Со ик кутскон сётӥз гуртын уж бергатон борды басьтӥськыны. Удмуртиын туннэ 1500 фермер хозяйствоос. Как не поддерживать тех людей, которые встают рано, ложатся поздно и делают всё для того, чтобы продовольственная безопасность во всех субъектах Российской Федерации была? Мы сегодня с вами можем со всей ответственностью говорить, что мы себя обеспечиваем 100% всеми продуктами агропромышленного комплекса. И вам за это огромное-огромное спасибо. Трос шуныт кылъёс верамын вал туннэ. Фермеръёслэн уноез ужъёссы шараямын. Уго соос бырем гуртъёсты но улӟыто, школаосты но юртто. Устоосыз Александр Соловьёв киысь кун наградаосты басьтӥзы. Озьы ик туж но туж кулэ луись кылъёсты кылӥзы. Агропром огъетлы азьланяз но бадӟым саклык висъяськоз. Субсидиосын гинэ уз, инфраструктураен но. Соин ӵош кивалтэтэ юрттэт курыса вазиськыны малпа Вятка фермалэн кивалтӥсез Александр Юферев. Татын туннэ секыт югдур кылдэмын. Ферма Дэбес ёросысь Тыловай гуртын интыяськемын. Ӵапак та воргорон ас вакытаз утиз но выльысь улӟытӥз Вятка выжыысь валъёсты. 80-тӥ аръёсы валъёсты Александр Юферев одӥген-кыкен пӧртэм колхозъёсысь люказ. Со бордысен ик ужзэ кутскиз. Туннэ Александр Юферевлы 70 аресъёслэсь трос ни. Ужъёсты радъяны арысь аре секытгес, вылаз ик коньдон но уг тырмы. Вераны кулэ, Вятка выжыысь валъёс трос пӧртэм удысъёсын ужазы, кылсярысь, почтаын. Лапег, кужмо но шумприч валъёс ӵошатсконъёсын но уно пол вормылӥзы, юри спортлы дасям рзакъёсты. Та выжы Александр Юферев сюлмаськем улсын утемын вал. Но туннэ юрттӥсьёс пӧлын волонтёръёс гинэ. Нош кулэ вылэм кивалтӥсьёслы но та ужез син йылтыны, шуэ ферма возись. Анай капиталлэн быдӟалаез инфляциез лыдэ басьтыса будоз. Озьы вуоно арын со 480 сюрс манет луоз. Тодады вайытом, анай капиталъя программа вуоно арозь гинэ чакламын вал. Но кунлэн азьмуртэз федерал ӧтчамлы вазиськоназ вераз: программа ӧжытсэ эшшо кык ар ужалоз. Ӧнерчиос верало, анай капиталлы луыса, берло тямыс ар ӵоже вордӥськем нылпиослэн лыдзы 31 процентлы йылӥз. Соин ӵош али демография ӧрын секытгес югдур. 2010-тӥ арысен 20-29 аресъем нылкышноослэн лыдзы кулэсме, нош ӵапак соос 60 процентэзлэн вордӥськем нуныослэн анайёссы луо. Югдур 2023-тӥ арозь шугъяськытоз, пусъё ӧнерчиос. Соин валче Россиын улӥсь калыклэн лыдыз кулэсмоз. Туннэ йылпумъянъёс лэсьтӥзы 11-тӥ классын дышетскись пиналъёсын гожтэм сочинениосъя. Тодады вайытом, та ужез быдэстэм бере гинэ егитъёслы огъя кун экзаменэз сётыны лэзё. Дунъет зачёт, незачёт амалъя сётӥське. Дышетонъя но наукая министерствоын ивортӥзы: 79-эз егитъёс сётэм ужез ӧз ворме. Соос выльысь сочинение гожтоно луозы. Кыкетӥзэ та экзаменэз сётыны тулыспаллы пуктэмын. Ужась удмурт егитъёслэн «Удмурт-а мон» нимам форумзы йылпумъяськиз. Туннэ чаклам ужрадъёс улсын егитъёс элькунлэн тӧроеныз Александр Соловьёвен пумиськылӥзы. Кенешон час ӵоже кыстӥськиз. Та дыр куспын форуме пыриськисьёс улослэн кивалтӥсезлы сюлмаськытӥсь юанъёссэс шараязы. Пумиськон-кенешонэ вуылӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. «Удмурт-а мон» нимам форум элькунамы нырысьсэ радъяське. Кутскон та ужрадлы сётӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Форумлэн валтӥсь малпанэз — туала удмурт егитъёслы быръем ӧръёсазы юрттэт сётон. Туж потэм вал сыӵе мониторинг выллем лэсьтыны, мар сюлмаськытэ егитъёсты. Егит адямиосты, кудъёсыз ужало ини та ӧръёсъя, ведь культура удысын, журналистика удысын, яке егит дышетӥсьёс, шуом. Кыӵе сюлмаськонъёсын соос уло, и со дыре ик соослы луонлык сётыны асьсэлэсь со шуг-секытъёссэс сюлэм сюлэм висёнъёссэс шара вераны асьме кивалтӥсьёс азьын. Форуме пыриськыны мылкыд каризы элькунысьтымы но бускель улосвылъёсысь 60 пала егитъёс. Соос понна форум нырысь ик огкусып юнматон. Люкаськемын трос егитъёс пӧртэм интыосысь, туж умой соосын луэ тодматскыны, тодыны, мар сярысь малпаське егит калык мукет гуртъёсын, мукет ёросъёсын. Гурт понна туж сюлмаськытӥсь юанэз, вина юонэз гуртоос пӧлын кулэстон, ӝутӥзы Алнашысь егит ужбергатӥсьёс Дмитрий но Юрий Митрошинъёс. Сознание должно быть. А как сделать так, чтоб сознание было другое у наших людей? Пока не можем найти ту ниточку. Наказывать толку нет. Он на селе пил, будет у него работа или не будет. Но тем не менее мы не остановились. Я думаю, что будем двигаться, будем делать всё для того, чтобы алкоголизации не было. Чузъяськем юанъёс пӧлын гуртын ужбергатон удысэз азинтон но радъян, гурт сюресъёсты тупатъян, интыосын тыршись егит дышетӥсьёслы юрттэт сётон. Нош тужгес но лэчытэз юанъёс пӧлысь со удмурт егит ӧнерчиосты дасян но гуртэ кыскон. Ӧвӧл асьмелэн садикын удмурт воспитательёсмы, именно удмуртлы дышетэм воспитательёс. Ӧвӧл озьы ик дышетӥсьёс тоже, специалистъёс трос ӧвӧл, ӧвӧл методический разработкаос. Форум улсын егитъёс Элькун тӧроен кенешон сяна быгатӥзы на шараяны сюлмаськытӥсь юанъёссэс Кун Кенешлэн тӧроезлы Владимир Невоструевлы но мукет ведомствоосын тыршись ӧнерчиослы. Оскон кылдэ ик, туала удмурт егитъёслэн шугъяськонъёссы кылэмын луозы шуыса. Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Вологдаын Россиысь финн-угор калыкъёслэн советсылэн президиумезлэн кенешонэз ортчиз. Отын нимысьтыз саклык висъямын вепсъёслэн ужпумъёссылы. Та финн-угор выжыысь калык тросэз Вологда улосын улэ. Мукет пичи лыдъем калыкъёс сямен ик вепсъёс ичиомы. Школаын дышетскон уж соослэн татын пуктэмын, улос кивалтэт но, муниципальной кивалтэтъёс но саклык висъяло. Туннэ нуналлы кык куинь школаосын татын 25 пиналъёс дышето анай кылзэс. Вепс выжыысь калыкъёс Вологда улосын сяна уло Ленинград улосын, озьы ик Карелиын. Соин ик президиумлэн ёзчиосыз чектӥзы та куинь улосъёслы огазеяськыса рос-просгес ужаны. Туннэ улонысь кошкиз одӥгез сацкымон удмурт тодосчи, литератураез эскерись, Удмурт Элькунысь культура но наука удысъёсысь дано ужась, Кузебай Герд нимо премилэн лауреатэз Фома Кузьмич Ермаков. Туэ солы 88 арес тырмиз. Фома Ермаков нырысетӥез тодосчи, кудӥз мур эскериз удмурт литературалэсь мукет литератураосын кусыпъёссэ, кин тодосчиос пӧлысь нырысетӥез мур бугыртӥз Кузебай Гердлэсь улон-вылонзэ, ужъёссэ, удмуртлыкез азинтонын интызэ. Фома Кузьмичен люкиськыны луоз Воткинск шоссе урамысь 85 юртын, элькун патологоанатомия бюролэн залаз. Мукет иворъёс. Туннэ Можгаын автомашина ӝуаз. Шуэрес учыр пусъемын вал ДТП бӧрсьы. Шуккиськизы легковой машина но хлор нуись грузовой машина. Таӵе легендая ужазы элькунысь спасательёс. Шуэрес учырысь потон понна МЧС-лы вань кужымзэ возьматоно луиз. Дышетсконъёслэсь мынэмзэс чаклазы шаерысь ёрос администрациослэн кивалтӥсьёссы. Спасательёс азязы пуктэм ужпумъёсты капчиен вормизы, возьматӥзы, кызьы ужа та учыръёсы кутӥськись техника. Нош та бадӟым карлы кельшись центрен нимысьтыз данъясько шаерысь спасательёс. Шуэрес учыръёс дыръя татын огазе ужаны луонлык кылдытэмын тылпу кысӥсьёслы но радиация но химия ожтӥрлыкъя ӧнерчиос, кинологъёс. Туннэ ми возьматӥм аэромобильной группировкаез, ми сое нырысьсэ возьматӥськом, ми возьматъяськом азьло подвижный пункт управления, асьме председатель КЧС-лэсь республикалэсь. А татын группировка, кудӥз ас понназ быгатоз ужаны кышкыт учыръёс луо тани, наводнение дыръя, наводнение дыръя 30 суткаозь можем ужаны, химическая авария дыръя 3 суткаозь ужаны можем. Нош йылпумъянъёс лэсьтыса, кӧня ке лыдпусъёс чузъяськизы. Спасательёсын 3,5 сюрс адямиослэн улонзы утемын. Авариослэн, тылпуослэн лыдзы кулэсмемын. Татын ик тужгес но устооссэ данъетъёсын пусйизы. Сизьым шуэрес учыр пусъемын толон нунал куспын шаерысь сюресъёс вылын. 12 адями вӧсь луиз, нош кыкез улонысь кошкиз. ГИБДД-ын верало, тросэз шугадӟонъёс пешеходъёсын герӟаськемын. Озьы Ува ёросын автомашина сюрес вамен потӥсь анаез но солэсь пиналзэ мырӟиз. Вераны кулэ, нылкышно нылпиеныз ӵош чакламтэ интытӥ сюресэз выже вылэм. Нош Шаркан ёросын машина сюрес вӧзын сылӥсь куинь воргоронъёсты мырӟиз, одӥгез улонысь кошкиз. Секыт учыръёс озьы ик пусъемын Ижкарын но. Одӥгаз учырын пинал шуккемын, нош мукетаз автобус пешеход вылэ пыриз. Бырон учыр пусъемын Ижкарысь Дэриен нуись сюрес вылын но. Татын кык автомашина шуккиськизы, 38 аресъем водитель кулӥз. Та борды ватсалом на: Ижкарысь Устинов ёросысь прокуратуралэн куремезъя суд водительёсты дышетӥсь профессионал школаез толэзьлы ворсаз. Ӧнерчиос тупатэм ужан радлыкез тӥян учыръёсты шараязы. Кылсярысь, школаын ӧвӧл дышетон тӥрлык, со сяна юанъёс кылдэмын педагогъёс пумысен но. Соослэн тодон-валан сётыны лэзись кагазъёссы вылымтэ. Водительёсты дасясьёслы валэктонъёс сётыны кулэ луоз ГИБДД-лы но, уго инспекция но школалы ужан лэзись кагаз сётъямтэ. Нош табере спорт сярысь. Удмуртиысь паралимпиец Владислав, вождэс эн вае, Лекомцев дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонын эшшо одӥг зарни медаль утӥз. Куасэн бызьылонъя но биатлонъя ӵошатсконъёслэн нырысетӥ люкетсы Тюменьын ортчизы. Берпуметӥ нуналаз биатлонистъёс уйыса бызёнын медальёс понна нюръяськизы. Воргоронъёс пӧлын аслаз классаз вормисе потӥз Владислав Лекомцев. 1 минут но 50 секунд пала солы келяз Франциысь Бенджамин Давия. Куинетӥ луиз Норвегиысь Нильс Эрик Ульсет. Элькунысьтымы егит спортсмен та вожвылъяськонъёсын ньыль медаль утӥз. Биатлонын кык зарни, куасэн бызьылонын зарни но бронза. Дуннелэн кубокезлэн вуоноез люкетэз ортчоз кайта тулыспалэ Германиын. Выль арлы выль спортзал. Быдэс Кизнерын туннэ одӥг гинэ спортзалзы. Нылпиос физкультураен школаысь залын выро ке, Кизнерын улӥсь калык понна одӥг юрт ӧжыт гинэ луэ. Соин ёрос кивалтӥсьёсын кенешемын вал буш сылӥсь юртэз спорт ӧре выжтыны. Светлана Оконникова тодматскиз ужъёслэн кызьы мынэменызы. Галина Павлова дыртэ: борддоръёс бордын ужез йылпумъяно, со бӧрсьы кужым кыскыны кутскозы. Спортзалэз тупатъян-выльдон ужъёсты лэсьтӥськисьёс выль арозь йылпумъяны кулэ. Ми штукатуритьтӥмы, откосъёсыз тани шпатлевать карим, грунтовать каримы. И кутскомы али шпатлевать карыны. Всё. Уже полярка карыны дыртӥськом, дыртытом. Азьло та юрт культура учреждение вал. 2011-тӥ арын Кизнер посёлокын выль лулчеберет юрт ӝутӥзы. Таиз кулэтэм кылиз. Физкультураен тунсыкъяськисьёс трос бере юртэз спорт ӧре выжтыны кенешизы. Школаын дышетскисьёслэн асьсэлэн спортзалзы. Ӝытазе нылпиос тазалыксэс кылдытаны ветло Кизнерысь спортъя но физкультурая «Юность» клубе. Нош быдэ вуэм калыклэн сыӵе интыез ӧвӧл. Быдэс Кизнерын туннэ одӥг гинэ спортзалзы. Учкыны быдэс календарез, детскиез но взрослыез ке, со 80-лэсь уно мероприятиос ортче, со туж трос. Соин секытгес одӥг спортзалэ но сое ваньзэ донгыны. Таиз спортзал потӥз ке, со разгруженнойзэ мукетгес луоз. И со мероприятиос милям быдэс арын ортчо, каждый выходные кыӵе ке но мероприятие ортче. Калыклы кытчы ке но ветлыны кулэ, естественно, ӝыт, назе, спортсменъёс, кин заниматься кариське, кин чыжеськын, кинлы марлы кулэ спортзал, весяк со востребованный. Калык ветлэ секцие, али вань ни секцие, потому что соос школае пыремзы уг лу соослэн, садике пыремзы уг лу, и, естественно, татын можно гужем но, толалтэ но шудыны и футбол, и мини-футбол, и лапта, и волейбол, и футбол, и баскетбол. Спортзалэз выльдон-лэсьтон ужъёслы 2,5 миллион манет пала коньдон висъямын. Ваньмыз ик уксё дыраз вуиз ке, спорт юртэз выль арозь вуттыны кулэ, шуо администрациын. Светлана Оконникова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Пумиськомы вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.